kan channel man lai YouTube lamin min ron shem thlat maya kuning mo chen kan wang wang nuwa po ti that ngai na awm ta si lova ti hian channel thar kan an siam vele roi mai ania in mi khongai na kan til mol mola kan channel te min lo subscribe saka share te like le comment te min lo pek saka kan thon thu da te min lo ngai thak sak sham turin kan ngen chewa in tan thon thu thar ngai nom dak tak te po karon da zel kan tum don nia pasal tha muk thanga muk ponga ziek tu ma faka khiang te a che si hloka anui nui lama ti aw rol that kara mi panau pang rol khat chu an kuang ko ta thap mai in mel kal ral chunga chik zet maya anin en lai chuan an zinga alien per chu a euta sak mai le virzok pa hian muk thang nangma inimo tin ama lo ngai tu ber chu a han tlo thal ngal thuaya an rita hak mai ehe enga kanau chu kuti thak ngot le tia sai oyaron por ve ngal lar chu zik lian chuan ka du le ka tloang enga kamong aron kum kher ni ti in ama aron din chil tu sai oi chu a han nam ngal sak saka sai oi la chuan alo hlau lo na samai ehehe ti le zik lian oma na tok taka nem le ta rualta ehe min chau ve elo chau te re mai ka chau lu tuk chahi ka zak zok ani chuan in suali la ti in mi panau pang pahnih te chu anin mel taran mai nar silo chawa anin mel rum hle to pon kut an la in thak hau lo katran le katran chala chil in nom masa sa tia an thian te an lo aw rual dial lai chuan sai oi zok chuan zik lian chala achil a hnom ta zau mai e ti le zik lian chuan kwa a rual chata an kum anin rual tok boka in keu mai theilo chuan anin el vengien ngien renga nakin dewa zong sai oi tol deu chuan zik lian naw kelo kham zau chu apal tatlat leya an thal dun ngal thaka zik lian chuan arek futa itlomem tia leichar atau tir char lai chuan zik lian bek chu ari soka mau pum a phel phok bok zik lian po zui nokin a hlom zui tola vuak non le tum tu muk thanga chu a u sai oi chuan taya ati that awanga top chotin nang khan i u lo pui tiro ti le zik lian naw zik puya chu vuak tumin apan le tamai zik puya hlau chu chak zet hian atlan chengal dora nau pang dang te chuan ehe athi hisen muk thang i volumania o keichu katel velo keichu kadu mi lo ti in an tlan dar ta urmai sai oi hlau thong lutuk chuan anaw ban reka man sak chatin tlanang athi vai chuan o ti in amen ngal treu maya muk thanga ero amit meng azam ve ek lo do tamin pu manani kha anawin apui le ngal athi om lo maya kha ala chet shut kha ka vuak le ngal lo ti in alapan hai tak dewa classic tum som chok mangalani na nga muk thanga zia hi adanglam khopa lo le hi anei lo shim no pangengul maile ati to lo lama chuan lul em mai hi ni rawa anu le papon anzil na sa in mi kut han thak mai a hre lo lutuk hi an mang anna ani fo trin ama maya tlat fal tirla an ngam heklo a u sai oi hian a veng deuh chot ti ilang adik ber ome ka u lo zuk khongro lal ina ka han kalange ti in a u chu mel kala khoi horo ka vuak ka ti mayang
tia a u in amau hum lai chu atum chunui sakin mipa kani hi atirum ala chuti lai chuan anin bakkai na mual ti ila anlal in sir tlang pong mual zau nuam deuh lampan chuan mei cher aron de chhota supe naupang dang tlan chiatele zik lian anaw zik puyate tlan che hong khan an chungte an hril aninge yang khu an lo kalania tia a u hlau thong mel chu melin lau nga ta che kapa in voi khat theu thitur kan ni ti thin kha local ro ti in a u chu kai loka khomi te ron chho lo na lam zok lama chuan oi tlana aliam pui tadaya sai oi pon anaw chu zui molve topin ati vak ngai na a shreder lo reilo te a lalmual thlengin tikhan lo omro lalpa hne na thudik tak ka soidon chuta min thatta ni le itlang wal huna phuba ilaron la don nia tifel thakin lal ina alut ta mi mai siallu kholal in chunga lal le khon bolte tui tak maya an lo ti mek lai chuan muk thanga chu amau hum lai nen lut makin classic tum som chau lamang mi panau pang mai anina nga atong kam tela hi a fel fak maya adon la atoi hau lo amau hum lai ne na lal thut na lam chupan mi in lal in chunga omten makti melin an lo mel topani loilu po dil lova chutieng ang rual lek lal ina zammap lawaron lut chuan abara khai dewani khon bol min chuan vala enge du tak ti in alo bet tawata muk thanga chu a handing chata lalpa zik liana ka vathu ti karon shil du chewa atong kam chuak te tong chuan abara khai vek lo thailo engtin moiti zik liana ka vathu iti elo han soi chiang deuh te tialal o chuak chu anem lo ang reng kher mai muk thanga chuan sebo tlanga ka u tenen anin fiama ti chuan ti in zik lianan dota apu ngot dan le kuta thlak dan te a u in a chan dan le a u le zik liana in sual dan te chu a soita faka zik lianan au khan ka u alo dai khal tluwa zik lianan re hluma tuma wangin ka vuani kha ka u ai chuan katan apoimo lo zo athi chu athi ka ring lo kha thudi kani min shem dona ni po in poi ka ti lo min thatta ni le apoi po ka ti chuang lo dot ero ka soi lo lal in chung chu avare chiang tak em an mazona mi panau pang ding chu an mel mol top hloma nakin dewa zong lalpa chuan tunge ming inu le pa te tunge aron ti tadaya muk thanga kani kapa chu sai thira kanu chu zamoi chhuwa chhong venga kan om unau pasari kan nia amilai kani bok ripa min khung donem lalpa chu no pang chu makti tak hian lalngur chuan chuan amel mol top to han thok hok pa hian engpo ni se lo zuk khong phot ula akhai upanek zuk thla to ka thu mulo chuan tu man kut lo thak su se ti in o a chhuwa ta dai zoka muk thangale upaneka in zui chuak chu an liam thleng thlirin eng ang no pang nge ni ngai khatiang ze huai sen lo tuk nei kha ani ang ruala kala hrengai lo do ta soi hau lawang ven pui hle zong ngai don ani khati in lalpa chuan aban pahni aphara boruaka a han vai thuak ringota ni siallu khuate hi kholian tak ti soi turan ni hau lova inding po za antling phalo in za khuwa zong anin chal vera nani khothum in karlai taka omni in
eng tiklai mai po a nek tu nei reng an ni wang hian an zalen lo ru ang reng hle ani chimral tuma an kho then om ten an nek hret lai hian pasal tha tia chiar tlak la pathum an ni a an tang rual tha in khopum pui mai hi an tran rual na le an kol sen ve viu na hian ala chan shama nek ral le nek chu tum tu telaka po kul nei thakhuwa an ni na hian ala chan zel ri chunia he tlang hi turam chu ma ni lo khothum ten anin trom mun ni in sa in abo phian nen in ngai tlang taka salak nana heng khuwa sairil kon lungpui lian le mual theng tho ten an man na thin mun ani lain sialu khuate hian an ron zuan chata an ron ta nei ta mi mai amma atanga fing taka lo thli thlai to an ni a in ram chung ani hleinem tia an hnial na chuan ati dang dera chuti chung ero chuan sial lu lal ngur chuana kuta hian hlan mol top an tum hau lo chuta chapa van nei thlak takin lal ngur chuana pasal tha te hian chikhur an la hai chuak zui nen an khobo ruak hi atang at reng mai ani sial lu lal ina upaneka aron nui lu sun lai po chuan midang te ero an lo la muk tlang ang reng hle a e khai mu tha izuk mu nge tia an lo in siam rem ta ka sang a lalpa khano pangte khan dot zung soi chi loni mel an in ka zuk thleng ta ero a chung te khan an lo shevek to a in to lut ngal chu ani deuh mai apa khan a han hlap viu ndanga ka thiam lo ani hleinem dot khoturin min zirtir ani lom ni ala tingal ngal mai nia apa hlap na tela kha na ti om pon a om lo kadang tangot mai lom le tin thut mun a han rem sata ani avuak thlu ka te chu iron bm tia khon bol min ber chuan lo zot khowin o bi zoi ye an sa tha khop mai a thi zong a thilove an lo tuam cha viu thung boruak thalo zong an nei zui em long chu mo ti in vaibel a han lakai zui zata reiani lo lal in loilu dil thom aron om tange ye lalin lu tir tura ati ve le chuan zik liana pale athurwal puite ti hriat tak patling pali lai mai hi an ron lut ta thama an thuken lalin soitura a hanti ta chu puzik sangan adu toka athin urna puzik sangan adu toka athin urna thu an thlen chu lam tanga tan a that mel khere khatiang chi khamo thil thlen dan chu nia tialalpa kam chuak chu adam dup hian langa o ni e lalpa kafate in fiam lai avavongot mayani animo engpo chuni se kuate han var sela nopang ho zong chu ko khom an ngai ni chu in thu le hla kha kapom lo lova karing lo hek lo le lam thu ngot atanga thu kan ti tlu do na ni chuan lala zonga aro rel thiam lo ber kani dona sin adik in ti vem tia lalin a han mel kwalta chu soile tu reng hi an nei to lo atop kharnan lalpa kafa te po an dik vek bik lo mai the no pang te chu an lo in bak kai the i hlo om khopa in siamer adik lo ni leichoi ngei selang ka du tin puzik sanga chuan o a han nei le shama adikalom tingot maya changin atuk ni chhuwa ruala zik lian ate chu lal in kai ve turin lal chuan alo cha ta hlewa an chuak fel or ome muk thang nu le pa ron lor ve hlolin pusai thira chuan lalpa thiam thu soi tur kan nei love lei choi tur ero kan nei don lova atha in kan rul mayange
ua atanga min hno chua lo sham ero kan ngen che ni muk thanga zong azia dang mani zil lo fa ang mai hi anile tlat thin athin ur asum zo lo lai tak hi kan buaina po anire ngani ti in tlom tak hian lal le khon bol te ma an ron ku na lalpa chuan lo mel wangin pusai clear it kha tua pasal tha tia chiar turan omem ati tadai mai sai clear chu a han ngoi deta kapa chang tu che hi pasal thamual liam ta sai clear ani in sat pong ati in alar zok ma ome khon bol min aron nui chuak hoka pu te kong a phei chu alo lian dewanga ala in sum ve thei mayang thi na a thlen lo chu in lo khu khir zum zonge kei ifa pa kha kalom riu ania ati tamai lalpa ber chuan khai lian du na pu thin hi ti in anui ta huka atu kwa avara nilualan meu chuan kau khom chop an ngai to lo lalmuala khomi pui hok dak rual pung khom tupin engtin nge lalin thuarem don ti chu an hriat cha kani reilo te a muk thanga te pa fa ho po ron lang zui thuain pa ber akun deuh challai chuan muk thanga ero azam elo khomi pui lo om thuap mai te chomel kualin a hoi tak vala an va hok dak mai hlom tak o ti in a u akianga khal chu ala bezui sai o ya chuan rang tak hian a han ngok soka om zia phei chu anei lem lo lalmual sira tang chuan mi pano pang rol khat hian a le lalin a shrem ngei to ni ti in an ron auta muk thanga ading ta chat mai chiang kel kolamet letin khuala kachin chia cheu o itra bel te reng nen ati takha kha mai apan potkal nok lo seng zong apan le du nge yang lal ina zik lina pa te ho thin ur to pa lo thu thap mai pon muk thanga te lu chu rum uluk em mai hian an lo mel kha a muk thanga nui azata tlat anui ta son mai a u in a han ngok zo na ta chuan anui ati za zual tlat kun tak hian akal tangota chuta lalma a dingin lalpa chuan khaile ti in puji kalama hoita ahma zan lama asoi chu ngai te bok chu a pau pui le ta tap lama tang chuan avan do he chiang ti thom aron chuak tamai lalpa berpo a hoi rang te lalnu pon khon bol min tupa aduat nin theilo a charangat lian duna ka chu a hup sakrang te tumel lamu ve lo ti taka lal ina hian lian duna la hi atap deuh chot la taka lian duna pu upamin chuan rumzet hian atupa chuan mel ngota lian duna po angoi ve mai bok puji ka ang tui lai po a chol der mai ani taya soive turin neem ti in lalpa in sai oya melta lalpa akut thak tu zok kan ni a kan thiam lo ti kan pome ma se do chu a soi tam ve dewani khati in muk thanga zok chuan zamap lo hian a u chu aron tong khalta an in fiam lai vavongot chu kani lo ania ka u tenen sik silim bom anti lain anau zik li nge in among avakom ti pa boruak an kom kher chuan khon bol min atinui chuak deuh te ti chuan keima miron pu ngot ani kha ka u in min lo chana ti in thil om zia dik tak a soi ta maka ivado he zir vemo tia puzik sangan ben mai atum ta ero sai oya chuan anau chu din hli a hantum zata pusai thliran afa pa chu alo pot ta zawe muk thanga bek ari soka a hlom tol bok
puzi kan a han chui le chi chu muk thanga azal noka kanak ti in a vialta chu vele pusai thira chuan e khai za ngai tia a fa pa pan lai tak chuan puzi ka zok chu a thal ta thui mai ka ina ka ro rel na ma ti khan chet min lak khum ngamamo tu na hian thu ka pot chate puzi min za pa lo na le i do thu pu wang te no pang tha tuma kut i thla ka wang te in thiam lo ka chan ti ra che ni liam ma nge in pusai thira kuta isela i peang chu i du lova ilung oi theilo ni chuan he khuwa hi i chu san theyang a lei choi lo tur zokin intor atul tat kan thu ka khare hei hi sereng ro a le pek in ne ani zungin ka ngoi mai ho lawang ti in a ban vai khuma vai bel ala kaisan takmake dot a he bokani tiropi no pangte a in sual pui vel ti in lien duna alo rile ta muk thanga po apa chuan kai tho thuain lal in an chhuwa san ta thuaya lal ngur chhuana ero alung adam thei meu lo khati e maya min hanza pa lo mai chule atunge monia a in hriat te choi chule zik sanga ka chhok zok nang chuana tia tei mutin nakin dewa zong khon bol min chuan khai ngori pa han thu to khai itan khin tham ni top lo chuana athin ur a in sum zo lo ve bokani kha a le pek a omani ngai chuan keima nge yenania iban pui hem nan man chak ni tia chuat an per tak thaka zong lalpa chuan mel vungin khai atharum zonga zum i hla lo ve e mai ti in khon bol min in lek phek vel chu mela anila mia zonga sanei lo ber mai chi alo ne bok nen an vai nui ta veke puzik sanga tela thin urbok ti thei nei bok si lo an chhuat dunga vei tuak sekin an chia a phu chuak ta oya kalati cheve kang ti in chuat te chu a perle dot thina chuti lai tak chuan pusai thira aron dak daka e khai ji kapa in belok teang dam de hian a han ti chu puzik sang tan takpo lo an khum chiam thu om talo chu enge soidu ine alo ti bak hluka a engdang ni lo ve khala kan lal thu vok thluk kha kan shavek takna nga khati lo deuh khan in rem na kong idap donang miang kan ti deuh mole kan lalpon kan in rem tlan adu danani nge karinga nang ni le keini in ti chetur kan omem ni ti hian itiang miang sial pakhat aya tui pakhat hi ka hum khonge a han ti tlang ta chu puzi ka mel mai a in phak chiang te e khai mukapa chuti turem ni don le kan lal beng a thleng le anga ka kau arit mai long mo akam chuak chu avanem ta cm khai amo kala ange ti hian tiang o tia tui khat chu han banin hei hi isial min pe kani ati in pusai thira a in her ta vut chu a tia han zui dawin patling patni an nui ta hok mai pusai thira hi afina toy ho lo puzi ka te chung kolam hung zia le ti chiat chi an ni lo zia a hre chiang maya baka sial po chu lo la te reng se muk thang zia en hian rei an kol aring chung tlat lo in lam apan konga ero a in ngai to na sa in eng tin nge niang o ta ya hi eng tianga en kol chi nge niang ti vel ringot mai chu a chut thalo theilo nakina zong apakap kimakianga dari mai a thang ani pasal tha ania
asual thathei em ang tiin anu pui ti pui tum chung zelin in lam apan ta naka ni aliama mukthanga po apa chuan atum lok to angein sai chu kholam hoin aliam pui tawak waka mukthanga la aphur nge phur lo po a hriat lo ngoi renga apa chu zui ve mop zelin kara zan hian riaka antum sai chu kot chu nge mai chu an thleng ta hlole pusai thira chuan afa pa chu mela amel non le thin ma ni fa te midang kuta han hlan ngot le da ringot mai chu a hre ani ma se afa pa ma khu a thira kai shroi tu mumal tak noya lo chuan seilian chi ni in a hrebok si lo vaibel paktal tal chunga afa pa chu melin taya engkim hrethiam rualin toa hei kan khodin munishia leido nei reng ang ni in din mun cheto pa kan ding thei bok kan khuale kan chung ko him na turin pasal thanun kong idai don ania ril runei takle chel takin omang che tia thu thatin reng afa nu chuan kho chung lam hoin anin zui lut ta thuaya apa te in pui berlam hoya an kalta chu mukthanga ero a hoi kol na sa in ala kai mi lo na khuama ni se a hoi her chu azam chuang ei lo mi panau pang ama lo bi hiang tu tela ngai nep mel zet maya mel kol velin azam lo ti hi achiang ngoi tlat lalmual ton tirte maya in lian thazet mai salutin reng in tarbeng bung na mun an han thleng chu kan thlenge tin pusai thira chuan kai tren a kai zui ta thara zanria bol hun lai velani a in chung lo re deuh thiep kara an han pen lut lol chu nu berle afanu te pani hian eirel an lo tan don mek alo ni chu tianga in thot lok po om lova mukthanga te pa falor lol mai chuan ati ham hai trep le ngal oi sai thira tela ani reng chuan loho to chemi hei sialu kholama ipa sai thira te kan soifo thin khan ni hi awamak te thut ve tia in chel zui nokin mukthanga mi panau pang mit meng fia kalmai mel faivang le fel mel em te chumelin oi ifa pa mo tia arizui borin an thom po a thaviu mai pasal tha kap kunga fanu te pon mukthanga churan nai thuain oi tai te ti in an phul pui hlut nge a thut mun terema ti phung leng soya an rik hlut lai chuan kot chua tang ngei chuan ladau cham wang thoma run rita pasal tha kap kunga fanu upazok sang kimi chuan oi kapa ni chu sanghalani mo a han ti chu mukthanga ading ta phat mai ngoi reng hian kot chu lam hoyatlan arwal ta phat maya ekhai taite chu khotul no pangin an lo velange tian nu ber hlau thong taka adak chuak chu pusaya chuan tuman an vel zo lawang pasal tha sai thira kong zo tu ni kha tia o nei ta chu nu beranui saka kapa kong zo tu anom mi lo mo ka lo tiesin anwa in bakkai ngal em long chu moti in a mel mai a in thak ta dora karlawa pasal tha kap kung in lam hoya mi panau pang ronrilai lain rang tak hian sang kimite dak chuakin saludo ma ron ruai mukthanga an han mu chu maktisi lom si hian an nui ta topa pasal tha kap kung ate pa faza tak pon mukthanga chu tunge ani shehek lo maktimel hian an mel lo thailo kot chua salu a handom chat kha mi panau pang dang ten an khakin nekson an tum ngeyalom mi khual no pang te an ti tela shelo ang mako min
pakhatin a han nam thlelol ta ero ingam chuan min khoi le ro ilu kha ka voke vek mayang muk thanga ka ni hi ti in rum lu tuk tak mai hian amela kapa saka ani hi ala ti zui nen makti lo chi ani lo re ngani kot kai an han thlenga pusai thira aronin lanta ero pasal tha kap kunga te pon thil omzia an man rang khere tu fa nge monidon le an lo ti ru nge chu sai thira fopa ani kap kunga pon achiang ngal maye e khai u nau pa tia in nain nget tak hian anin chel zui ta chata an kiang maya ronding ve ngal kap kunga fopa tlangwal pali te pon e khai patei dammo ti in an ron chel ta sapa muk thanga salubula la thuwang mai chumelin thurual pui ivanei nau deuh ve tia kap kunga fiam na chu sai thira chuan niamole muk thanga ni kha muk ponga tia han nui sak pa hian ka en kol phak bakin alu lultlat ka pasat ponga chi ani e ka en kol zawlo a ka thiam lo ani ber pasal thani chak an soi pong vina ang chawani kha ikianga seilian turin karon kalpui roi mayani soi tur tam taka oma hanti chu kap kunga fopate an nui tha i sei sual lawang pate kot chua po khan pakhat chu avo zam der khamo tian nui hokin aman adu phot chuan omro se tu emo palian vak lo ril rulian zet si in a han shualanga azal vera mayang ti in pa ber chu an mel kalral rala sarwang lam chu an nai ta thuaya sa chana kap kunga fa te an rik lai hian tap lama ero patling panhi muk tak maya ti in muk thanga chanchin anin fa ani ber pasal tha kap kunga anui ta hoka kapa pan lai chanchin an soi zong nen zuk thu mun veka atha e alu lulna kan man thiam huna zong pasal tharo pui taka ala chuak nge yang ti in ur o a chua zui ta thuaya salu zon no pangte sa sang lian thatak tak mai hum ho tirin muk thanga a in ti thu nga lutuk chu a u tenan mela an nui top mayane chuti em maya a huang taule boru ka ngam ngal chu an soi thin a pu zianen in ang anti ve vek tho muk thangala nuam ti tak maya hoi vel valin salian tham keu ngai ve lo na ina seilian tan zong hoi san na tham ani re ngani pasal tha kap kunga fapa kap leya chuan kan lal fapa nen anin rual tok vel khopang ti in o a han chuwa thum bala an la in muk khopang tia an nui hak lai chuan an pa te chu ron in zui chuakin pusaya chuan taya tito lal ina i han kai lok ang miang aron ti tange ye muk thanga po tho tharin pasal tha kap kungan lal sa chia tur akhai then nala kar lawa lal in kai zui ngal mayin lal le khon bolten an lo biak bor kara pasal tha kap kunga chuan lalpa ani hi sial lu lama ka u naw pa ka pa changche fapa ni hi hei ka fapa te hi ka kianga aron dari lok donani hi ti in o anei mek lai chuan lal fapa sai hlira aron tek lut nola muk thanga chu chiang tak mai ron melin nangma emni mi khwal no pang huai deuh an ti chu ti in o aron chhuwa tamai muk thanga anui saka nangma emni lal fapa kol deuh an ti chu atilet tamai lalpa in taya ati meu chuan muk thanga le sai hlira chu anin ko fel der lal chuat laya an ridun ngal bap mai rang taka pothen ngalin
khai tia an thel mek lai chuan sai hlira chuan ilu kalamayang aron tita ilak ma in ilu kha ka voke man vekang mi panau pang pahni la in cholutuk chumelin pasal tha kap kunga anui ta hoka mun kian ru in sual ro setita lal sai chunga chuan tu man ruwa chu lo tur alo ti mi bok mi panau pang pahni adom tu ten an thla felzet chu e puar phel ang chi an ni in pom chil ngal chatin an ridun mol hi ni pera tu mala chuan thel an tum der lo an ha to tak zet a to pa phei chuan thu chung hian anin chum tai to a sai hlira zok chuan ka ha to ni danga in sual le mayanga tita muk thanga po nui saka ka ha ve zok ati ta ka zong an mudun de re lalle khon bol ten an mila no pang makle hui sen ti in an nui ta hoka lalnu le afanu ten tuisik te an tul nu chuan sai hlira chuan in thian mayang nga han ti chu muk thanga chuan tuman min kom rei pe hleinem alo tilet daya an doi zip wang ni don chu tia sai hliran a chan le nu chuan nui var chung hian pasal tha kap kunga te in lam hoin anin zui chuak tadaya pusaya chuan lalpa tia thu pha choyan tum chu lalpa berla chuan atha tikhan akop pui om mi kan hu ve ta ni kha mikol sen chuan akol sen pui atong ta ni kha lo ngai reng ro tu na tanga thlasik tam aliam ma in an mingala thang ngeyang pasal tha imo phurna asang zual le ta ti in anui ta hoka heti em maya lalfa pakol le chapo kol tu le nei tu lalnu pa po hi anlo boy ve hle thin thau chu ni in pusai thlira pon zai damazir thei be sein apa kiang karon pan puya azir chu lo mel riu mai ti nu chungin lal in an chu san ta nuka nihni aliam le meu chuan pusai thlira pon kholam pan atum fel at toa taya vo in chu kholama ho karil ruk to sin karuala hole mai idu nge heta omri zo a hanti chu muk thanga chuan apa chu thlek zokin heta ti zong mai changin sai hlira aron langjui zat boknen kapuar tia tho nalin a ipte pui chu bana apa puya fei chu thlek wangin sairo kher chu aban le ta zoka ngoi rengin anin zui chuak ngal dai chu thir zui thapin pusaya anui hoka ukap I ha don hle mai atita tope pasal tha kap kungala chuan min ti chak zok thin ka thazoi to lam kai thau tu turan ni kha taya ipa chu ramri lui thleng wa thaula kungi thla ai na mual lama tang khan ron ho kol to lungdup lam mi te an lo hnai le thin kan kut ani ngil lo ula vo in chu tai te man om tok fei siam ka du eti in o achu zui tadaya usai thira ho tur po a hoi hai lek chu ni e afa pala atleima ma in angai saklo lutuk chu anui molve topani saya taya chu ron ngai tu lutuk lo ula nek tu in nei vereng sinen thuchia atha ero kanin hril tonang chu kumte han veile deuse taya zong apu kong azo ngei tura kanga ye tia cha thlapin pasal tha kap ku ngapon athir liam ta zoka pasal tha kap ki machuan amazona mi panau pang panhi fel mel em lulul le kol sen em si te chu mel wangin atha e naktu ka tang chuan feilek kanzir tel to ang hei ero min tiam ro khochunga tuma sualron to lo tur kut an thak ma sa chu ani ngot lo chuan a han ti le chara
muk thanga le sai hlira po in mel kalral aralin ole tuma kan ti boi ma sangai lo an manin min ti boi chawin kan sual pui thin ti in sai hlira ala tang kho ve ta fana kap ki mapon bu khum ngatin khaile in ha dam to chuan ti in chemlek turin thuwa pele ta nui sang chunga khum ma chem chu banzui ngal zatin kadim to don lo cheni o in ti ve chung chuan anin ve zui le ta hriu we chuta le an mele kumphu lowarang hian chet ladun phatin anin nuai tan le ta classic tum som chau lamang in nuai tan zong a uma ma deuh chu ni a hruai tu la in a dim lo a hruala tela in dim heksu ari khian an ri chorani bera ha hnepa anin nuai hnu chuan pasal tha kap ki ma kai hroin hnuaya thangkam dan chi sang te zir zom le mopin hrui man thiam atul ziate atang kai thei ziate mol mai chu anin hril ol lo ti ila adik ber ome tlai lama lo ni chuan an thangkam to sa te en hong pa in chepa pakhat ve an oklat an lom awasang dun em thanga chepa o a ol samje ero pasal tha kap ki ma chuan a hril du kher lem lo khati zong kha bung khatna tan chuan lo ni phot sela enge comment lama te angai num donem ti kha lo sei ve sapilang a thange